Nguleknya yang agak lamaan dikit ya. Emang kenapa? Ayo mau lihat adegan romantis kayak di film-film. Bisa aja sih, Mpok. Bentar lagi Ayo kagak bakalan bisa beli gado-gado di mari. Lah, emang kenapa? Mpok mau dapet mantu orang kaya ye. Si Mpok. Aduh, aduh, sampai pan. Telah tiba, tiba, tiba. Mas Amin, kok bisa sama Topan? Nih, Salim. Welcome to my bride. Hehehe. Asal tahu aja, ini sebagian dari promotion is Blegedur. Begitu. Maksudnya? Seperti biasa, 10 rebay. Oh, iya. Nyelip di mana sih itu? Susah amat sih yang beli. 10.000. Cuci tangan biar bersih. Apa itu? Cukup sekian, terima kasih. Mau pulang dulu ya. Nanti kalau perlu apa-apa, kaling-kaling. Calling. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salah. Iya. Sono. Pan, pulang Pan. Iya. Makasih ya. Topan. Topan tahu nggak? Mak dapat hadiah panci karena Mak juara masak. Lihat deh, bagus kan? Pan. Pan. Oh, Pan. Keren kan, Dul? Wah, bagus. Aku Adul pinjem dong. Enggak, Adul. Nanti rusak kalau dimainin sama kamu. Adul cuma minjem doang. Enggak, Adul. Kalau kamu mau, beli aja sono. Ah, Abil pelit. Adul gak mau nemenin Abil lagi. Itu bukannya mobilnya si Erin yang disenggol motor entong kemarin? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Erin. Iya, Bu. Kalau boleh tanya, kenapa kesini lagi? Entong bikin salah lagi ya? Enggak, Bu. Dompet Entong jatuh. Erin mau kembaliin, nggak taunya Entongnya udah pergi. Astagfirullahaladzim, teledor banget tuh anak. Tapi Entongnya belum pulang. Duduk dulu ya, sambil nungguin Entong, Ma bikin minum. Nggak usah, Bu. Biar saya langsung pulang aja ya. Nggak usah, kan udah capek-capek kemarin. Yuk, duduk sini dulu. Sini, Ma buatin minum bentaran aja. Iya. Sini, duduk. Bentaran ya. Iya, Bu. Ya, bentar ya. Gara-gara lu nih, gue jadi kepikiran beli burung sendiri, Boy. Ide bisnis gue mulai berjalan. Ya belilah, Matt. Percuma lu ngomongin soal burung. Beli kagak. Yeah. Asal lu tahu, kalau gue beli burung, gue kagak beli yang kayak ginian. Gue beli yang mahal. Matt. Hah? Kayaknya no cewek sintong dah. Waduh. Lu tunggu sini ya. Iya. Waduh, harus dilaporin nih ke Mami Lela sama Ipe nih. Neng, maaf ya lama. Ini minumnya, minum deh. Makasih, Bu. Nggak usah panggil ibu, panggil emak aja. Iya, Nya. Mak. Mak, Entong pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Tong. Rin, kenapa kemari? Pino, mau minta duitnya dibalikin? Pok, mau pesen gado-gadonya dong dua. Mak, ngelainin dulu ya. Ngobrol aja deh. Iya, Mak. Pedes nggak? Kemarin kamu Sedang. jatuhin dompet kamu, makanya aku kesini buat kembaliin dompet kamu. Nih. Alhamdulillah ya Allah, masih ketemu dompetnya Entong. Alhamdulillah ya Allah. Akhirnya Topan bisa bayar uang sekolah. Rin. Diminum, diminum. Oh ya. Kamu mau duduk? Duduk. Pok, nguleknya yang agak lamaan dikit ya. Emang kenapa? Ayo mau lihat adegan romantis kayak di film-film. Bisa aja sih, Mpok. Bentar lagi, Ayo kagak bakalan bisa beli gado-gado di mari. Lah, emang kenapa? Mpok mau dapet mantu orang kaya ye. Si Mpok. Aduh, Neng. Maafin ya. Gak apa-apa, Bu. Assalamualaikum! Umi Lala! Astagfirullahaladzim. Aduh, apa-apaan sih lu, Met? Kayak orang kesambet aja. Mami Lala, ada berita penting nih. Kalau mau ngeliat pacaran Entong sekarang, ada di rumah Entong, ikut Memet. Lu ngomong yang benar. Beneran, Mami Lela. Cakep. Bawa mobil, bagus lagi mobilnya. Bener kagak ye si Memet? Apa iye cewek yang kemarin? Lu kudu ikut. Biar lu lihat ame mata kepala lu sendiri. Lu harus ikut. Ayo cepet. Mak, kagak mau ah. Udah Gak nggak mau bisa. tahu dibohongin sama si Memet. Yaelah, Pe. Memet kagak bohong, Pe. Beneran, emang ada di rumahnya si Entong. Ayo sekarang ikut Memet. Lu kagak bohongin gue kan? Kagak, Mami. Ayo ikut. Ikut. Iya. Kagak bisa bonceng tiga, gimana ini? Udah, ntar gue ikutin lu dari belakang. Ya udah. Lu jalannya pelan-pelan ya. Iya. Entong, Mak, saya pamit pulang dulu ya. Belum juga dibikinin makan. Nggak usah, nggak apa-apa, Mak. Yalah dalah, cewek kayak Entong gue. Ayo temen ya. Aduh, Memet bisa ora ya? Dua cewek kayak kowe, pret, blegedes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Makasih ya. Lelet banget sih lu jalan. Stop. Mana, Met? Mana cewek jentong? Lah, tadi di sono beneran dah. Kok kagak ada ya sekarang? Nih, tapi buktinya mana? Kagak ada. Mak, Mak mau aja dibohongin sama Memet. Kagak ada kan? Waduh. Jadi lu bohongin gue, Met? Hah? Lu bohongin gue? Mana ceweknya kagak ada? Tadi di sono orang yang beneran. Kok Memet bohong sih? Udah kagak ada kali, udah pergi. Gak ada. Blegedes sembarangan lu ya. Anaknya nyusuk paling ganteng dewek ya Allah. Ada apa sih? Anak lu bohongin gue. Dia bilang ada ceweknya Entong, kaya, seksi, cakep, kaya raya. Hah? Mana buktinya? Ya ilah, ya Allah, ya tolong. Keh, aku urus dewek. Mobilnya apik banget, ceweknya ayu banget kayak gue. Aku deleng kok. Weh. Dasar anak sama mas 11-12 sama aja tukang bohong. Gua kagak percaya. Pulang, Pe. Iya, Mak. Apa bener yang dikatain sama Mama Ke? Masa sih Mama Ke bohong? Ayo pulang. Ngapain sih lu begang-bengong? Ayo cepetan. Iya, Mak. Met, Hah? sekarang dibaik ya? Hah? Mama keket mau nungguin kuota. Gue telepon lah, gue apa selfie-selfiean kayak gue. Jen, nanti orang kepenak kan? Nganggo kuota nih, si Pok Lele. Aku kudu bayar mending kayak gue. Jen, ya lo rugi mau jan-jane. Pan, ayo dong lo makan dulu ya. Uangnya pan udah ada sama Bang Entong buat bayaran sama bayar rekreasi. Ya, sekarang Opan makan dulu ya. Yuk. Topan nggak mau makan, Mak. Sebelum uangnya di tangan Topan. Topan malu, Mak, sama teman-teman Topan. Nih. Beneran, Bang Tang? Buat bayaran sekolah Topan? Iya, Pan. Itu duit buat bayaran sekolahnya Topan, sekalian duit buat rekreasi. Alhamdulillah. Gimana Entong sama emak. Bentong, bentong. Tuh, Adul pengen punya sepatu yang bisa nyala-nyala kayak Abil. Nanti ya dulu ya. Duitnya Bang Entong udah habis. Buat dikasih ke Topan, buat bayar uang sekolah sama biaya rekreasinya. Nah, Adul doain Bang Entong aja ya. Mudah-mudahan hari ini Bang Entong banyak rezekinya ya. Gak mau, gak mau. Adul maunya sekarang. Adul, sabar dulu ya. Adul sabar. Bang Tong jahat, emak jahat. Adul mau pergi dari rumah. Adul, Dul, Dul, Adul. Mak, Entong aja dulu ya, Mak. Cepetan. Dul.